Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw, mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch 'da ni fyd Cyw. Shh. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw stori am fwng llew gawn ni. Ti'n cofio llew? Roedd llew, deryn a triog wedi bod am dro i'r ffair, ac roedd pob un ohonyn nhw wedi prynu candy floss mawr pinc. Waw, mae'r rheina'n edrych yn flasus, meddai Cyw. Dwi'n gwybod, meddai Llew, ac rydw i am fwyta fy un i i gyd rŵan. Gwylia dy hun, meddai Triog. Mae candy floss yn medru bod yn beth digon blêr. Ond doedd Llew yn gwrando dim. Roedd Deryn a Triog yn bwyta'n araf ac yn daclus, ond roedd Llew yn methu aros i fwyta'r candy floss hyfryd. Roedd o'n llyfu a llyfu nes bod ei wyneb a'i fwng yn siwgwr pinc gludiog i gyd. Dyna flasus! meddai Llew yn fodlon. Llew, wyt ti 'di gweld sut olwg sydd arnat ti? holodd Cyw. Edrychodd Llew yn y drych a gweld ei fwng hardd yn un gacen binc. O na, gwaeddodd Llew, fy mwng i! Alla i ddim bod yn frenin y jyngl efo gwallt mor flêr! Ceisiodd Deryn gribo'r candy floss allan o'r mwng, ond doedd dim gobaith, ac ath y crib yn sownd. Yna ceisiodd Deryn dynnu'r crib allan o'r mwng, ond aeth Deryn ei hun yn sownd hefyd! Help! gwaeddodd Deryn. O, na! meddai Llew. Ceisiodd Llew redeg o amgylch y stafell, gan ysgwyd ei ben yn galed er mwyn cael gwared â Deryn a'r crib. Ond yr unig beth lwyddodd o'i wneud oedd cael pensel a hosan yn sownd yn ei wallt hefyd. O, diar! meddai Deryn. Am lanast! meddai Triog. Byddai'n well i ti ddod am fath er mwyn golchi dy wallt, meddai Cyw. O, na, dwi'n casáu golchi fy ngwallt, meddai Llew. Yn yr ystafell molchi, eisteddodd Llew druan yn y bath, tra bod Plwmp yn sefyll uwch ei ben yn barod i'w chwistrellu gyda dŵr. Un, dau, tri, whoosh! meddai Plwmp, ac roedd Llew a Deryn druan yn wlyb socian. Ych a pych! meddai Llew. Fe rwbiodd Cyw a Triog siampŵ dros ei ben er mwyn llacio'r holl rwtsh oedd yn sownd yn ei fwng. O dipyn i beth, gyda digon o ddŵr a siampŵ, fe ddaeth y candy floss, y bensel, yr hosan, y crib a deryn i gyd yn rhydd o fwng Llew. Diolch byth! meddai Deryn. Eisteddai Llew yn wlyb socian yn y bath. Roedd golwg ddigon truenus arno gyda'i fwng yn gorwedd yn llipa o amgylch ei ben. Bydd rhaid i ni sychu dy wallt di rŵan, Llew, meddai Cyw. O, na, cwynodd Llew, dwi'n casáu cael sychu fy ngwallt. Dyna wyt ti'n ei gael am fwyta dy gandi fflos mor flêr, dwrdiodd Triog. Roedd hi'n dipyn o waith sychu mwng llew. Roedd angen dau sychwr gwallt a dau dywel a chrib i wneud y gwaith yn iawn. Wrth i'w ffrindiau weithio'n galed yn sychu a chribo, dechreuodd Llew deimlo'n drist. Tydi cael mwng yn ddim byd ond trafferth, cwynodd. Efallai bod hi'n bryd i mi ei dorri i gyd i ffwrdd. Dychmygodd Llew ei hun heb ei fwng. Roedd o'n poeni y byddai o'n edrych yn rhyfedd, ac y byddai ei glustiau'n oer. Torri dy fwng i gyd i ffwrdd, meddai Cyw. Paid â siarad lol, dy fwng ydi dy goron, siŵr! Ond mae ei olchi'n creu cymaint o drafferth i chi, meddai Llew. Ond dyna ma ffrindia'n dda, i helpu 'i gilydd, atebodd Triog. A sbia mor hyfryd i dy fwng di rŵan, meddai Deryn wrth i'r ddau edrych yn y drych. Edrychodd Llew ar ei fwng euraidd glân a hwnnw'n sgleinio i gyd. Rydych chi'n iawn, meddai Llew. Efallai bod fy mwng yn drafferth, ond mae o'n edrych yn anhygoel! Bydd yn fwy gofalus wrth fwyta dy gandi fflos o hyn ymlaen, meddai Deryn. Mi wna i, chwarddodd Llew. Diolch, ffrindia. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw! Hwyl fawr bawb!